Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano. Live de hoje é Diáspora ka pode pensa moda bu sta na Cabo Verde. Quer dizer, xa-m poi na língua di povo, imigranti ka pode pensa sima kantu es staba na Cabo Verde. Pa N torna ripiti, imigranti ô algen nos kabuverdianu ki sta na stranjeru, N sa poi na lingua más sinplis, na stranjeru, nu ka pode pensa ku kel omésmu mentalidadi ki kantu nu staba na Kabu Verdi ta viveba. Kultura ka ten nada a ver ku pensar. Pamodi kriolu, si nu staba na un mundu na undi ki edukason é pobri, na undi ki oportunidadi ka ta izistiba, na undi ki algen ta sta ta djuga karta, djuga oru, sta na bla bla bla, papia na vida di algen, rué, pamodi ka ten nada faze, ka ten kondisons, nu sai di país pamodi país ka ten di da-nu, nu ben pa stranjeru, kel-li ka ten nada a ver ku kultura. Gentis, nhos obi muitu ben. Kel-li é ka kultura. Kultura é otu kuza. Kultura é un é un é un konhisimentu jenuínu kabuverdianu ki ben di jerason pa jerason ti txiga nos katxupa, nos funaná, nos tabanka. Kel-la ki é kultura, koiza ki nos antepasanu antepasadu pasa-nu, ki faze-nu ser kabuverdianu. É ka fla-fla, é ka kel tudu briu ki kriolu tene gósi, nau. Pamodi kriolu ki sta na stranjeru ka sabe di oportunidadi di stranjeru. El é só ganha dóla ku euro, mas se menti ka evolui. Se menti ka, ka ten progresu. Se menti inda sta atrasadu porque e ta atxa ki e sta na kultura kabu-verdianu. Kultura é ka kela. Kultura ka ta evolui. Kultura é statu. Kuantu más orijinal bu é, milhor bu ta xinti bu identidadi. Ka ten nada a ver ku loukuras ki kriolu sa ta vive. Agora, país di novu mundu, Amérika i Europa, da-nu oportunidadi di nu ten trabadju, di nu ganha dinheru, di nu ten família, di nu ten suguru, di nu ten raforma, di nu ten vós, di nu di nu prende, di nu ba kuléjiu, di nu ba universidadi, di nu ba formason, di nos fidju ten asesu a ser nos fidju é merkanu ô nos fidju é europeu. Kel-li ka ten nada a ver ku kultura. Agora, u ki prubléma sta é ki kriolu sa ta vive ku omésmu buréza ki el ta viveba na Kabu Verdi, ô piór. Un algen na Kabu Verdi el ka ten oportunidadi. Nu sabe kel-la. Un algen na Kabu Verdi el ka pode konstrui un kaza, un prédiu. El ka, nu sabe kel-la. El ka pode ten un karu, pamodi nu ten sonhu di ten karu 10 mil, pamodi nunka nu ten karu, ka sin? Di ten un karu ô di tene dinheru na banku. El ka ten trabadju. I kuzê ki ta, kuzê ki jovens, jovens na Kabu Verdi, ô homens na Kabu Verdi, homens di Kabu Verdi ta vive é, é, é seksu i álkua. Nos tudu sabe kel-li. Nton, anu nu sta Nu sa ta panha nos kabesa, nu sa ta poi no mesmu boti ku kel kantu nu sai di Kabu Verdi, purki Kabu Verdi ka tra-nu di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi ka tra-nu di Kabu Verdi. Ki tra-nu di Kabu Verdi é nos governantis ki ka kria kondisons au longus di indipendénsia, 47 di indipendénsia, 47 anu di indipendénsia, sistéma ki tra-nu di Kabu Verdi. Anu nu ka sai di Kabu Verdi pamodi é briu di korpu, nau. Pamodi si nu ka saíba di Kabu Verdi, nu staba otus sta na ospital, otus sta na kadia, otus sta na simitériu, otus ta viveba na lixu. Nu sabe, ten txeu algen li ki bende, koitadu. Mo, si e ba fla el e bende pastel, e bende, e bende repusadu, e bende kel-li. Si e ka binha, es ta bendeba repusadu, es ta bendeba pastel. Kes algen ki ta viveba di, di pobreza, es staba pior, pamodi boka ta omenta, ka ten trabadju, ka ten oportunidadi. Nton, stranjeru abri-nu porta. Stranjeru da-nu algu ki Kabu Verdi ka ta da-nu. Ma stranjeru ka ben da-nu kultura, pamodi nu ben ku el di Kabu Verdi, kel ki nu kria na el, kel nos lingua ki nu ta fala, mo live ki N sa fase. Bu ta xinti, ka ten ningen ki ta odja nha live ki ka ta xinti pamodi el é kabuverdianu. Si bu skese pamodi é kabuverdianu, xinta bo obi nha live, bu ta kumesa ta ben na bo pamodi bo é un kabuverdianu. Pamodi kabuverdianu sa ta pensa na stranjeru ko memu kantu es staba na Kabu Verdi o pior. Porque nu imajina, li bu ten responsabilidadi, li bu ten ki paga renda. Na Kabu Verdi, algen ka ta paga renda, algen ta vive baxu mamá ku papá, kel ki ka ta trabadja. Abo si bu ka ta trabadja, mo ta paga renda? Abo si bu ka ta trabadja, mo ku ten suguru di vida? Abo si bu ka ta paga renda, abo si bu ka ta trabadja, mo ku ten suguru di saúdi? Abo si bu ka ta, si bu ka ta trabadja, modi ki bu ta ten, bu ta ten oportunidadi di ba un féria? Algen na Kabu Verdi ka ta féria. É un na, ali, na 100% di populason di Kabu Verdi, 100% di populason di Kabu Verdi, 70% ta vive na dezenpregu. Pamodi kes di txapu na mon ka ta ba féria. Un taksista ka sa ta ba féria. Un kondutor di iasi ka sa ba féria. Nen pedreru ka sa ba féria. Karpinteru ka ten féria. Kanalizador ka ten féria. Kes é kes ki ta trabadja, mas ka ten tanbe reforma. N sa fala nha nho na kel ki sa ta trabadja, na kel ki tene kondisons. I un profesor pa ben Merka é un monti kustu. É un dor di kabesa pa el ten vistu, pa el ten dinheru na banku, pa el tene kel-li. Pamodi nos imigranti asves nu ta kontribui pa nos família ben féria na stranjeru. Txeu profesor ta ben féria na stranjeru, el ta fika na kaza di kenha? E ta pa hotel, e ka pode paga nen hotel na Kabu Verdi konta mas na Merka. Ki un dia di hotel na Merka é 30 kontu, 20 i tal kontu, e ka ta pode nen ki 3 dia di hotel di Merka é vensimentu di un profesor kuazi. Nton, nos ki sta na stranjeru, nos nu ten ki pensa ku un ilevason mas altu di ki tudu kabuverdianu ki izisti na mundu. É li ki vídiu ta ben inkuadra. Purki vídiu ki CV Diáspora ta faze é un vídiu di ivulusãu, prinsipalmenti na prugramas ki N ta faze. Un kabuverdianu más kapasitadu di pensa, di analiza, di trabadja, di ajuda, di leva konhisimentu pa nos povu ten ki ser di diáspora. Pamodi povu na Kabu Verdi saku baziu ka ta sakedu. Nos família ta sta mon viradu ku speransa pamodi el ta resebe un kuza di se irmon ô di se primu ô di se mai ô di se pai ki sta na stranjeru ô di amigu ô di konhisidu. Nton, nos ki sta na stranjeru nu ten un responsabilidadi más grandi di ki manda bidon. Pamodi kriolu é atrasadu, kriolu sta na stranjeru, es ta pensa manda bidon sima oku a praia. Abril di maiu ta praia, u ta manda bu familia tanben kes kaxoti di konpra pa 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 mai, pa pa es pode kume na mai, pamodi mi N vive-l. Algen di fo, algen di tudu ilha, e ta ba pa kel ilha grandi, dispos ki é mo Santiagu, e ten ki manda kumida pa kes pa se ilha, pa djentis kume. E ten ki manda algu, pamodi kapital é Power, ka? O ilha di Santiagu. Nton, kabuverdianu fika ta pensa ku memu Kabuverdianu fika ta pensa ku memu konhisimentu ki e tinha na Kabu Verdi. Abo, si bu sta na Merka, bu sta pensa poi aros. Txa, nhos odja o mentalidadi. Aros, fijon i uns sopinhas azeite i mantega, poi tudu porkaria ki bu atxa dentu di Merka, bu ta intxi na bidon, bu ta manda pa Kabu Verdi. Bu ta manda ropa, ta manda sapatu, bu ta manda, mora ku sta na praia, ku sta manda kuza pa Fogo ou pa otu lugar. Ker dizer, kabuverdianu ka muda mentalidadi, kabuverdianu da pa tras. É pur isu ki kel manera di omen ta abuza na mudjer, Omi na stranjeru, bu ka pode poi bu mudjer dentu dentu di kuzinha moda skrava pa pode bati tanbe pa ba Londre. Ainda ki li bu ka ta bati ku mon. Omi kriolu é tantu omi kriolu é tantu ka ten palavra, N ka kre ben poi palavra pizadu pamodi kriolu é pode al ku pou, ka si ami N ta da nhos ku pou na menti. É na menti ki N ta da nhos ku pou pamodi razon é é é é pontu más altu di di menti du omi. Omi kriolu nen pa el panha un ropa di ses fidju ki ses mudjer imiti na kar, e ba Londre e poi na makina e miti dinheru, el nada ka ta bo ku a Londre bu ka ta fazi nada. Omi kriolu nen kama e ka ta stendi. Li na stranjeru ka ta lizadu. Nhos sabe, li ka ta lizadu. Bu ta tra kuza di laundry, ta sai kenti, di kau di lava ropa, ta sai kenti na mákina, bu ta txiga so bu dobra-l, pô-l tudu, bu ta, ta apanha-l, bu ka meste nen liza, a non ser si kes kamizas, pa mi N ka ta bisti kes ropa la tanbe, fatu, kel-li, kel-la, bu sa ntende? Nton, ómi kriolu, ómi kriolu, ker dizer, kabuverdianus fika ta pensa mo ke sta na Kabu Verdi. Pior go pamodi ten kondisons na stranjeru di ivolui. Abo bu ta ben, pur izenplu, di Kabu Verdi pa Merka, bu ta ben retu Brockton, o bu ta ben retu Dorchester, o bu ta, bu ten ki ba resebedu, pamodi kriolu ka ta viaja. Ó Júlio Barbosa, os ki sta nobu, sa ta faladu na global. Ka bu pensa mo kriolu, Júlio Barbosa. Li traze un kumentáriu más produtivu. Nu djunta kabesa pa nu ivolui nos diaspora. Ka bu pensa na bo. Mo eu minina ta fla nau, ami nta badja ma kili kela, mi nka mi sabi si bu ta badja, mi si kre bu anda num priti na rua, mi nka nada ku bo. Ami si kre bu bua di prediu, algen fazi, nhos intendi mensajen ki nsa ta pasa, nhos obi, mensajen ki nsa ta pasa é un mensajen amplu, é ka di bo, ka bu atakan. Si abo bu sta ta pensa na atakan, bu ka sta priparadu na diaspora, bu sta pior di ki algen ki sta na Kabu Verdi. Pamodi na stranjeru bu ten ki para pa bu obi, pa bu prende, pa bu adapta, pa nu odja kuzê ki nu ta da ben pa nos komunidadi. Agora nu imajina, un algen ta ben di Kabu Verdi, el ta ben retu Brockton, el ta ben retu Dorchester, o retu New Bedford, na undi ki nu ten nos komunidadi. El ta txiga, el ta txiga, el ta kai dentu di kel fonti, pan, E ka ta sai di la. E ta kai na kel rutina, e ka ta sai di la. Kual é rutina di kabuverdianu na diaspora? Kabuverdianu ka ta ba universidadi. Kabuverdianu ka sa leba-u kuléjiu. Kabuverdianu ka sa leba-u ninhun formason tékniku. Kabuverdianu ka sa leba-u muzeu. Kabuverdianu ka sa ta leba-u ninhun kau di arkeolojia pa studa. Kabuverdianu ka sa ta leba-u ninhun kau. Abo algen ki sa ta resebeu li na stranjeru, kabuverdianu na stranjeru, el e sta sima ki e sta dentu di Kabu Verdi, é un Kabu Verdi kriadu na stranjeru. Nhos sa ta ntende? Abo ora ku sta na stranjeru, bu ten ki obi notisia en ingles. O si bu sta na Fransa, bu ten ki obi notisia en franses. Abo bu ka sa para poi nuvela brazileru na Merka. Ah, si ami óki N ta ba, ó, bu ta fika dentu di Merka ta oia jogu Benfika Porto. Mora, o memu vidinha di Kabu Verdi, kel o memu kuza, é la ki es ta xinti ses konfortu. Agora, u ki é pior é ki kabuverdianu ka sabe ki é nos na diáspora é kabuverdianu más elevadu ki pode ten, ki ten más puder di konpra, ki ten más oportunidadi, ki sta na país di primeru mundu. Abo, Kabu Verdi ka ten pidi apoiu li na Merka, Nasões Unidas, e ka ta pidi apoiu na Fransa, e ka ta pidi apoiu na Luxemburgu. Abo, si abo bu ta sta na undi ki guvernu ta ba pidi apoiu, abo bu ta sta bu ta trabadja na kel país, abo bu ta paga tax, income tax, ki é finansa, bu ta bu ten suguru, bu ten tudu na stranjeru, na na Luxemburgu, na Inglaterra, na Fransa, na Merka, na na tudu kes país la, mas abo, si li ki Presidenti di Kanbra, Primeru Ministru, Presidenti di Repúblika, tudu ta sai tras di stranjeru. Na undi anos nu sta, anos nu sta ta kóre go pa Kabu Verdi. Nhos risponde-m. Ah, pamodi kriolu, kriolu ka sa ivului. Ivuluson é ka tene ropa finu. Ivuluson é ka tene bon karu. Ivuluson é ka tene bon relójiu, tene kordon d'oru, tene sapatilha, korta kabelu da panki ó pikenas konpu kabelu, kel otu faze kel-li, kel kada un di se lokura. Kel-la ka ten nada ku ivuluson. Kel-la bu ta faze-l tudu dentu di Kabu Verdi. Abo, kalsa bon sapatilha, bu ta kalsa-l na tudu parti di mundu. Ten un bon tilifoni, bu ta ten na tudu parti di mundu. Ivuluson sta na menti di ómi. É li ki sta ivuluson di ómi. I algen na Kabu Verdi ka ta pode ivului, pamodi Kabu Verdi é un sistéma, é un prizon. Pamodi mizéria, el mizéria é, é un prizon pior di ki kadia, nha jenti. Abo algen ki sta dentu di kadia, óki el ta sai di kadia, ki el ta ben, el ta pensadu pa el ben di Europa, el ta ben peli finu, ben kumedu, gordu, diskansadu, sabi da vida i ben bistidu. Ora ki algen ta sai di kadia pa na Kabu Verdi, é midjor di ki kenha ki sta di kadia. Bo, si bu ka fladu pamodi es sai di kadia, bu ta pensa ma é ben di stranjeru. Ten prezu ki sai fazedu festa, fazedu festa ku whisky, ku tudu kuza na kaza pa resebe. Kel prezu ki sai di kadia. Nton, kuzê ki ta kontise na, i kabuverdianu na stranjeru ka sa ta odja oportunidadi ki nu ten. Ses oportunidadi é manxe da 8 óra di trabadju, ganha kel dóla, é ti la. Agora, u ki é pior é ka sabe se puder é kuzê. Pamodi ka ten instituison e nen asosiasons ka sa ta kria prugramas idukativus ki é palestras, workshop. É ka na sedi di asosiason ki bu ta kria prugrama, pamodi kriolu é prigisozu. Kel-li N ta da pa kel-li N ta da pa tudu asosiasons di Brockton, di Boston, di Polu Barros, di Moisés, di kel otu, di kel otu, mas kel otu, i AVC, nhos tudu. Bu kre kria prugrama idukativu pa kumunidadi, bu ten ki bai la na bar, la na ristoranti, pamodi na undi ki kriolu ta frekuenta é la ki bu ten ki bota redi. Abo bu ka pode ba prega palavra ti bíbliku. Ta fazedu festival. Nhos odja, nhos odja mentalidadi. Ta fazedu festival. Bu ta oia algun algen ku Bíblia ta, ta leba palavra pa, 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 pa instrui algen dentu festival, un monti di algen, mo kel I Love Cabo Verde, pode staba i algen Testimunhu di Jeová na rua ta pasa algen panfletu pa pode mostra-s ki Jizus ta ama-s. Nhos ta odja kela? Nhos ta oia algun igreja katóliku, organizason, koru ta konvidadu pa un festival pa sa subi palku pa es kanta na un festival? Nhos ta odja algun organizason ki di di kumunidadi ta faze algu algu ki na undi ki ta leva edukason psikososiokultural kabuverdiana? Zeru. Pamodi kriolu na stranjeru basta e ten un karu dja ten. Kriolu si basta e tene un karu, e tene 3 trabadju, e ta mata kabesa, e ta more, e ka ta goza se dinheru. E kela ki kriolu sa ta faze. Pamodi abo na stranjeru no nu ten oportunidadi di nu evolui. N ta termina live ku keli, gentis. E pais kabuverdianu e asasinu di ses fidju. Pais sa ta inxina nos fidju a ser kel ki anos nu e. nos frustrason, nos karáteris di difeitu, nos raiva, nos gritu, nos rabulisu, nos álkua, konsumu di álkua, é mudjer, é paródia, é noitada, é kel-la ki pais sa ta tra mininu foku di ba pa universidadi. Un pai ka pode sa ta pensa na da fidju ropa finu, sapatu finu, tudu kuza, tilifoni, tudu kuza, ma mininu óra ki tirmina. Un mininu na diáspora ten ki ba universidadi, ô bu krê ô bu ka krê. E ten ki bai pamodi sistéma é pa kel-la. Nhos ta ntende? Un mininu na, na, na Merka ô na Fransa ten ki bai kuléjiu. El é mininu. Duranti mininu, el ta ba skóla obrigatoriamenti, pré-skóla, jardin, primária, sukundária, el ta ba high school, ki é liseu. Dipôs di liseu, el ten ki ba pa kuza, pamodi el ka ta trabadja duranti tudu ki el faze. Pais, pais é pa kuida di mininu. Abo si mininus ka sa ta bai universidadi, ka sa bai kulejiu é pamodi pai ki é pobri. Abo si na Fransa bu ten fidju ki bu fidju ka sa ta txiga universidadi, kulpadu é bo. É pai ki é kulpadu di idukason di se fidju. É ka guvernu di Kabu Verdi. N ka sa fala na guvernu di Kabu Verdi. N ka sa ta fala na pulítiku, na Zé Maria Neves, Ulisses. Nau! N sa fala na nos, na diáspora, porque nunhun presidenti, nunhun ministru, nunhun guvernu di Kabu Verdi ka ten responsabilidadi ku nos fora di país. Pamodi kriolu sta atrasadu. Kriolu ki sta na stranjeru ka sabe é ki se sta riba di un mina di pitróliu, nu ali, nu ta pode, abo bu ka pode ben di Kabu Verdi na mizéria pa bu fidju ben para kadia o ba para simitériu o pa ba para na droga na rua, na álkua, na vida di disgrasia pamodi bo ki é responsável di bu fidju. Si di mininu, di pikenu se torse o pipinu, si di mininu bu ten bu fidju, el é un bebé, Dispôs e ta kumesa ta krese ta fla mamá, papá. Bu ta ten WIC, na Merka ten WIC, ten food stamp, ten tudu ki mai ta dadu pa mininu pode ten bon alimentason. Bo ki ta ba skodje kuzê ki bu krê pa bu da bu mininu, pa bu mininu kume, pa mininu da más saudável. I dispôs skóla é obrigatoriamenti un mininu ten asesu a idukason. Pamodi si bu ka sa ta poi bu mininu na skola, sa toma mininu la na kaza pa mininu ben na skola. Agora, u ki N ka ta intendi i konprende i persebe a é ki un pai na stranjeru, mininu ta nase na stranjeru, mininu ta ba sta na gang, mininu ta para kadia, mininu ta para ospital, mininu ta para ku tiru, mininu ta para na álkua, minininhas di 12, 13, 14, alvês 15, 16 anu, minina 15, 16, 17 anu, primeru kuza e ta engravida, rapasinhu ta txiga 16, 17, 18 anu e ta ten fidju, rapazinhu ta txiga 16, 17 anu, nen high school otu ka ta tirmina, otu ta tirmina high school, ta ba retu fábrika ba trabadja, ker dizer, eli pais kabuverdianu é asasinu di dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Oji N sa ta foka na diáspora, N ka sa fala nhos na Kabu Verdi, pamodi abo na stranjeru, kes ómis, kes pais ki sta na Kabu Verdi, es ka ten oportunidadi ses fidju ba universidadi. Ami nha fidju é mi ki paga-l skóla na Kabu Verdi, pamodi N tene kondisons N paga nha fidju skóla, N ka ta dexa ningen ba trosa ku nha fidju. N ten un responsabilidadi ku nha filha ki ninhun omi ka ta brinka ku nha filha, pamodi tudu mês el ten se dinheru ki el ta resebe ki é pa el faze kuzê ki el krê. Ninhun omi ka ta ba brinka ku nha fidju pamodi el studa, dja forma, dja gradua i el ten se vensimentu tudu mês ki mi ki ta da-l pamodi dinheru ki ami N ta ganha é di nha fidju. Pais kabuverdianu é mau. Ami kuza ki N ta ganha, ki N ten é di nha fidju. Ami N sa omi grandi. Di li dos dia N ta faze 50 anu. N sa meiu seklu. Ha? N sa meiu seklu, nha jenti. Nha sabe kuzê ki é kel-li? N sa meiu seklu. Nton, tudu ki ami N ten é pa nha fidju. Mi N ka pode ten nada ki é ka di nha fidju. Nha, N ten responsabilidadi ki el si krê ten 40 anu e sta na Kabu Verdi, mi N sta na stranjeru, N ta raforma, é nha fidju ki N ta djuda pa sai di kel afronta la, pa tra-l di Kabu Verdi. Já já, dia ki el sai di Kabu Verdi, nu ta ben sabe, N ta faze un live, N ta resebe-l ku muita grasa, ma kel inda sta pa kaminhu. Ma nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Agora, kel nha fidju ki sta li na Mérka, Ele ten ki ba universidadi. Ami N ten dos fidju, nha tudu dos fidju ten ki ba universidadi. Un dja gradua, kel ki sta na Merka li, kel é mior alunu di se skola. Un rapazinhu umildi, dretu. Un pai tanbe ten bon mai. Oia mo ki pais kabuverdianu es ta sina ses fidju. Ami N separa di se mai. Ma mi prublema ku nha fidju, prublema di separason entri mi ku se mai, é pamodi nu ka sa ta ka sa ta da pa nu fika djuntu. Prublema staba na mi, mi ki ka sta kapasitadu di viveba ku el. É bon mai, bon mudjer, un mudjer, mi nunka un é mudjer di kela. Tudu nhas dos mai di filha pilon di mudjer, mi ki ka bali. Mas es inda es ta da-m konsedju, es ta papia ku mi, es ta trata-m dretu. E kria nhas fidju, N ten orgulhu di mai di nhas fidju ki nu separa. Agora, kuzê ki ta kontise na nos komunidadi, óra ki un pai ku un mai ta separa, es es ka ta odja fidju komu konsekuénsia, kuzê ki ta ben da. Es ta fika go ta briga, ta koba konpanheru, ta julga, ta poi mininu na meiu, ta faze tudu kel. Abo tudu kel-la bu sta ta mata mininu se futuru. É pur isu ki N sa ta fla nhos ki pais kabuverdianu sta na mema porkaria ki sta na Kabu Verdi. O mema porkaria. I família ka pode mete boka pa ora ki un pai ta txiga kaza mo ku mudjer kre pô-l na rua, nhos poi na rua. Si bu ka poi pai ki sa ta bebe ta txiga kaza ta pô kornu, ta, ta rabenta dinheru, bu fidju ta ser moda bu pai, bandidu di rua. Ah? Nhos sa ta obi? I tanbe un pai ki tene un mai ki tene se mudjer ki sa priokupa mas na gasta di ki idukason di se fidju, kori kel o pol na un terapia na undi ki nhos sta, un terapia familiar, pamodi na stranjeru ten keli, ten prugrama pa familia. Merka ta difende pai ku mai djuntu, ma si pai ku mai ka sa konsigi fika djuntu, é proibidu fika djuntu. Kabuverdianu, pai ku mai ka sa ta da, es ka sa ta odja ki es sa ta mata futuru di ses fidju. Ago un mininu ta kria na undi ki pai ku mai ta diskuti, ta briga, ta da soku, ta koba, ta poi mal dentu di kaza, kel mininu ta kria tudu ku prublema. I na stranjeru, tudu pai, tudu nhos ki sta li na live, si bu ten fidju ki ka txiga universidadi o kuleju, ka forma, é pamodi bo ki é kulpadu. Tudu pais, é ka pai, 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 omi ku omi nau, é tudu pais, mai ku pai. Si bu fidju sta na stranjeru, nasi na stranjeru, o ben mininu di Kabu Verdi, studa, ba high school, é ka entra kulejiu o universidadi, kulpa sta na pai, pamodi pai ki é responsavel di se kaza. You cannot have kingdom without king. Ha? You cannot have a king without kingdom. Kuzê ki N fla nhos? Bu ka pode ten un rei sen bu ten un reinu. Reinu. Reinu é kel na undi ki rei ta kontrola. Tanbê bu ka pode ten un reinu sen bu ten un rei. É tudu djuntu. Abo si bu ten un fidju, Bu ka pode sa pasa 10 bes ta ba Kabu Verdi ku kantu 500 kontu na bolsu po a féria la Kabu Verdi 10 ves na 10 anu oia kantu dinheru ku sa ta roba bu fidju bu ta bai sen bu mudjer sen bu fidju sen nun prugrama nada bu ta manda kar pa ba Kabu Verdi kabu ta ba atxa bu kar na Kabu Verdi pa kuze ku sa manda un pilon di kar Kabu Verdi pamodi sistema di Kabu Verdi nos guvernanti E, e, gosi N ta toka un kuzinha na nos guvernanti. Es kre pa bai so karu ilétriku. Es ka sa ta pensa na karu ilétriku. Abo mi, si N leba un karu ilétriku na nha zona, tudu minina ten kebra en pé. Ami, si N leba un Porsche ô N leba un karu di alta top, tudu mudjer ta sta na nha pé. Ti omi, si N kre deta ku omi, omi ta sta na nha pé. Pamodi es, es ka sa ta pensa na idukason. Pamodi nível di un algen na Kabu Verdi, el ta vive na lua, pamodi el sta na un prizãu, el ka ten kondisons. Un algen na Kabu Verdi ka ten kondisons di ten nada, el ka ten gentis, dinheru ka sta. Nton, na stranjeru, anos nu ten un país, nu é Merka, ma anos nu ka txiga Merka. Algen sta na Merka, ma el sta la Fogu. Kes monti, el dixan pa mi, 95 pur sentu di família ki ben di Fogu na pitison, es inda es sta ta mora la Ponta Verdi, la nha Santa Katarina, Konselhu Santa Katarina, Musteru, es es sta ta pensa sima o pior di kes sta la Fogu. Kes ki ben di Brava tanbe, es bira koitadu. Es ta trabadja, quer dizer, abo, live ki mi sa ta faze, gente, eu ntende, N ka sa ta penaliza-s nau. N sa ta poi un alerta, un lánpida na menti pa pode algen odja. Abo ki sta na stranjeru, ki te, ki sta na bu gravidez, bu tene bu maridu, nhos obi es live, bu fla Alex ten razon kuze ki el papia. Kuze ki nu debe faze? Nu debe konstrui nos lar. Nu debe respeita konpanheru. Maridu ta fla sin, N ka debe sta djuntu ku amigu bandidu, pamodi amigu ki ta straga amigu, bandidu ki ta straga bandidu. Ómi ki ka ten mudjer, ómi ki é puteru, ómi ki é disgrasiadu, ki ta ba tra kel ómi dretu di déntu di kaza ku se mudjer pa pode ba pa fésta, pa sta na kel meiu, kel vivénsia di Kabu Verdi. I tanbê, mudjer ki sta na stranjeru, nunka ka bu entra déntu di kaza pa bu faze kaza bu prizon. Bu maridu dja sai un dia, dja ba paródia. Bu maridu dja torna paródia más un dia. Txoma-l bu xinta ku el, bu fla-l, Na obi li, N ka sta na es relasionamentu li pa kel-li. Nu sta na stranjeru, li ten oportunidadi pa tudu algen. Mudjer no, pamodi é seksu ki el ta pensa na el, ómi bazofu, dispôs disgrasa. Ami se mi é mudjer, N ten un maridu, dja ba paródia, dja ben moku un dia. Anos ku fidju pikinoti, dja el torna paródia, ben mas un moku otu dia. N ten ki txoma-l pa N pô-l na méza pa N papia ku el. Odja li, kel situason li ten ki para. Bu ka pode sa ta sai pa bu larga-m ku mininu dentu di kaza, pa mininu ben ten prubléma futuramenti, pa ben da bandidu móda bo. Pamodi kel ku sta ta bai la é pa bandideza ku sta ta bai. Purki nos nu sta dentru di kaza, nos tudu nu ta paga renda ô nu ten nos kaza, nos fidju é nos responsabilidadi, ka responsabilidadi di mi pa N fika ma un guarda, un day care, ki é mi, kes algen ki ta toma konta di mininu, pa abo bu ta sta na txada ta anda, nau, nau, ka pode ser si. Objetivu di live é iduka mudjeris, purki mudjer é más pegadu na fidju. Pai, se pa pai mininu ta da tudu bandidu. Nhos sabe keli? Bom, pai ta fla mininu si ranja 2 pikena, 3 pikena, 4 pikena. Mai ka ta fla fidju kela. Agora, N odja un mai ki fla se fidju si tudu minina kebra u pe xora, el traze se fidju un kaxa di kamizinha. Agora imajina un mudjer. Nhos imajina un mudjer, N ka fla-u di omi, un mudjer ta ba pidi un kaxa di kamizinha. pa el poi se fidju, pamodi se fidju é sexy, é altu, é bunitu, ten dreadlocks, fidju spetaklu, bunitu, mo mudelu, kaba goi staba go na top. El fla se fidju, kel é prezenti ki N ta da-u pamodi tudu mudjer ku pega bu xtoba. So ben li, kaba, imajina, mininu ta leba so brankas, kes pikenas altamenti. Na skola, mininu ten kel kuartu pa seksu, ker dizer, é un kaza di prostituison dentu se kaza, ma el é ka sabe. Mininu gosi go, mininu ba universidadi, ka da na universidadi, torna ben pa kaza, mininu gosi sa ta trabadja, mininu dja skola dja ka ta da mas. Nhos sa ta oia un situason ki un mai ta kria un fidju, pai ten prublema tanbe, pamodi pai ten, N ka sabe N papia pa N ka entra na familia. Un mininu na universidadi ki ganha bolsa di universidadi na New York, di pilon universidadi ki ka ta paga nen kumida, nen kau di deta, nen mininu ka ta paga nada pamodi e ganha kanpion na Merka di kuza, di N ka meste pa nhos di kuzê, e ganha kanpion skola, tudu skola kore se tras pa la studa la pamodi sta da-l tudu kondisons pa el reprezenta skola. Mininu bai un anu kel otu anu sta na kaza pamodi e ka ta konsigi guenta preson pamodi el mentalidadi e ka ten suporti e sa xinti el so traumatizason fuma padja kria dretu kes tudu kes tudu kuzas ki kriolu ten gosi goi ka ten nen universidadi nen nada e ta trabadja goi ta trabadja mo mo kabalu pa mo se mai ta trabadja mo se pai ta trabadja mo familia sa ta trabadja dentu stranjeru ta pirdi un oportunidadi di un universidadi ki e ka ta paga un sentavu. Pamodi kuzê? Pamodi ka atxa strutura na kaza. Kel mininu é vítima di ses ma, di ses pais. Pai ta bebe, pai ta droga. Mai tanbê gosta di ser sábi. Abo, bu ka ta poi un simenti. Nhos obi, é mutu inportanti lives ki N sa ta faze pa nhos djenti. Kel-li nhos ka, ka nhos paga-m nau. Pagamentu ki N ta pidi nhos, nhos konpartilha pa otu algen odja. Inda sta na ténpu di nu korda. Na stranjeru, nu sta na tenpu di nu kore. Kuzê ki ta kontise? Abo ku poi un simenti di mangi, bu ka ta kume mangi manhan, el ta ben da frutu dispôs. E kel ki bu inxina bu mininu désdi pikinoti. Abo si bu ten un, dôs algen ta vive djuntu, dôs, un ómi i un mudjer ta vive djuntu, é di mininu ki es sa ta instrui kel mininu ô pa ser dotor, ô médiku, ô, ô trafikanti, ô drogadu, ô alkólatra, ô bandidu, ô na kadia, ô na simitériu. É pai ki ta diresiona ses fidju. Abo bu ta inxina bu mininu konta mintira di mininu, pamodi ta oja pai ta konta mintira, e ta oja mai ta konta mintira, e ta oja pai ta dadji na mudjer, ta dadji na mai, e ta oja mai ta grita ku pai, e ta oja tudu kela, mininu ta absorve. Nton é pur isu ki nos kabuverdianu poku ta txiga kaza moku. Bu sabe kuzê ku bu sta ta faze? Bu sta ta poi bu fidju da gateru moda bo. Pamodi abo na universidadi bu ta sa bai gateru, universidadi ka ta bai gateru, drogadu ka ta sai na universidadi. E ta entra ma e ta sai ma rapidu posivel pamodi vida di la ka ta da, e ta riprova pamodi la bu ten ki sta xintadu, fokadu na kuze ki bu sa ta studa, pamodi ten akonpanhamentu, bu ka podi briga, bu ka podi viola, bu ka podi sa ta muku tudu dia, bu ka podi sa ta droga, pamodi skola bu ten ki projeta pa bu podi konsigi algu. I ora ki mininu ba universidadi el so, el des dentu di kaza el ta bebe, el ta fuma, el ta droga, el ta kume monti mudjer o el ta deta ku monti mudjer, ora ki el txiga dentu universidadi ki el e sinhor di se kabesa, el e ka e ka instruidu na kaza. El ta entra universidadi un anu, kel otu anu el ta ba pa kaza pamodi el ka ta konsigi akonpanha, pamodi na universidadi bu ka ten mamá ku papá inda ki pode inda gritau, bu ka tene kumunidadi, la e so La é bo ki é donu di bu kabésa. Nton, kuzê ki sta ta kontise é ki pais sta ta instrui fidju maus ábitu. Pai ka pode sta ta sai un marka di tilifóni dje pa bu da bu fidju. Bu a i i i i Playstation di kel más primeru pa da bu fidju. Sapatilha sô Michael Jordan bisti mininu sô ben bisti sô kuza. Abo bu sta ta kria mininu na iluzon. Kuzê ki un pai debe kria mininu é na pikinoti. Lê-l un livru óra ki el ta deta. Leba-l pa un muzeu, ba splika-l pa nhos ba toma un klas, pa nhos intende kuzê ki signifika muzeu, pa nhos odja kes litratura, pa nhos pode ba prugramas idukativu. Agora, bo ta poi kadera, bu ta badja frenti bu fidju, bu fidju é kadera ki el ta mostra, bo ten txeu mães ta poi ses fidju djuntu ki es ta rabola na, na Facebook. Normalmenti, mininus ta asimila kel vida di pais. Ma un mininu na stranjeru é ka un mininu na Kabu Verdi. É kel-li ki pai ka sabe. Abo, si abo é un pai. Ki ben di Fogu. N ta fla di Fogu mo li ten mas mas imigranti di Fogu ka ku Brava. Si abo ben di Fogu, ben Merka, abo pudi pensa kuma bu sta la Fogu, ya muitu bon, ma ka bu ben poi bu mininu ki nasi na Merka pa pensa kuma el sta la Fogu, el nin Fogu el ka konxi. É tristi, gentis. Pur isu ki nu tene un monti mininus ki rapatiadu, monti mininus na kadia, monti mininu ta koredu kel skola, monti mininu ta sta na droga, na álkol, ta vive na rua, monti mininus disgrasiadu denti di brokta. Na dias un mudjer fla, es txiga na el, es rabata-l kartera ku tudu se dukumentu la di dentu. É kriolu. Mininu é pretu, é rapazinhus. E ba na mete txabi na porta, ben un txiga toma-l kuza, sai kore, maskaradu. Kuzê ki ta kontise? Bu ta ba dentu di Brockton, bu ta odja, bu ta ba un karker inventu, bu ta odja minininhas tudu ku bibida na mon. Pamodi? Pamodi prublémas sta na kaza, prublémas sta na kumunidadi. Nu tene un kumunidadi atrazadu. I ora ki N ta faze kes vídiu li, ki N ta fla nos imigranti, nos é asasinu di futuru di nos fidju, di futuru di nos kumunidadi, é verdadi. Pamodi ningen ka tene ténpu pa nada. Un pai é ba trabadju, ganha se dinheru, rabenta. E ten bon karu, e ta fla, e ta xinti bazofu, no ten un bon karu, e sta na strada, manda boka, kel dentu kabesa go, so asnera. Ba xinta bu papia ku el, bu ta fla si, pur izénplu, bu ta faze-l un pergunta, Kual é projeson ku tene pa bu fidju pa futuru? Kual é propózitu ku tene pa bu fidju pa futuru? Ah? Kual é stratéjia ku bu sta ta uza? Ki universidadi ki bu sta ta pensa mete bu fidju ki sta na fin di high school? El ka sabe nada. Eu sei pamodi el ka sabe nada. Pamodi pai ki sa ta inxina kel mininu kel mau ábitu di pai. Nton, un mai, N sa tirmina vídiu, un mai, un mudjer ki tene un maridu ki ta seita larga-u déntu di kaza, ta bai jogu Benfika, ta ba toma moku, ta ba paródia, ta ba festival, ta ba I Love Cabo Verde sen bo, ta ben óra ki el krê. Ka I Love Cabo Verde, N sa da un izénplu, I Love Cabo Verde ô show di Kino ô show 25 anu di u ki for, fésta. Ta dexa-u ku mininu dentru di kaza, bu ten ki txoma kel ómi, bu maridu ô bu konpanheru ô ki for, pô-l ku autoridadi. Mudjeris, nhos ten ki ten autoridadi. Má li, primeru ki ta difendedu é mininu, kaba é mai. Ma nhos ka sabe. Txoma-l ku autoridadi, fla si, Nau, N meste papia ku bo oji, nu ten ki xinta pa nu papia, mi ku bo, es prubléma li ki nu ten. Si pai ka sa ta kuza, bu ta fla-l, N ta da-u avizu un bês, dôs bês, bu ka sa ta papia, N ta toma midida ku bo, purki bu ka pode fika déntu di kaza ki mi ku nha fidju sta, sikrê bu sufri, sikrê bu, sikrê bo. Bu ka pode ama un ómi ki ta larga-u déntu di kaza moku, ta txiga kaza moku, ta ba deta ku otu mudjer, ta dexa bu fidju nen universidadi ka ta bai. É midjór bu vive bo sô di bu ku tene un disgrasiadu na pé di bo. Pamodi na fin kel ómi ta ben larga-u, na fin nhos ta ben mata konpanheru, na fin kel mininu ta ben da bandidu, kel mininu ka ta txiga universidadi. Midjór koza ki bu ta faze, bu ta pidi, Odja li, nu tene un prubléma déntu di kaza. Nu ka pode sa ta trabadja 3, 4 trabadju, nu ka ta oja nos fidju, nu tanbe nu ta atxa nos fidju na sonu, nos fidju ta skola, nen trabadju kaza, nen lé un livru, nen nada. Ka ten nun lar, ka ten lar. Lar é amor, ka ten. Nton kuzê ki ta kontese? Nu ten ki djobe un terapia familiar. Na Merka ten di grasa, nha jenti. Ah? Na Merka ten di grasa. Abo na Kabu Verdi, bu ta kria, si bu mai ka toma konta di bo, bu avô ta toma, bu tia, ou ki for. Na stranjeru ka ten kel-li. Na stranjeru ka ten kel-li. Si bu ka responsabiliza pa bu fidju, é kenha ki sta responsabiliza pa bu fidju? Na Kabu Verdi, bu ta manda mininu skola, profesora, profesora ta ser mai, ta faze kuzê ki kre ku mininu pamodi bu ta kunfia na kel pessoa, ma e konxe família, e sabe. Abo li bu mininu ta skola, bu ka sabe si kel prugrama ki mininu sta nel si ta benefisia mininu. Abo bu ka sai la, bu kre pa pessoa ba toma konta di mai, pa ba toma konta di mininu, mora kel pessoa di Kabu Verdi. Nau! Na stranjeru kel-li ka ten. Bu ten ki partisipa na idukason di bu fidju. Abo, ah, ibis di Greset. N ka sa ta ben entra na kel-la, pamodi kel-la é ka bon. É ka bon kel ku sa ta faze li, nen ka sa blokia-u, purki nu sa ta tadja kes nova jerason ki sa ta pasa. N ten dos fidju, un dja tirmina se universidadi, kel otu é midjor alunu di se skóla. Na undi ki el ta studa i el sa ta projeta pa el sa ta studa lo N ka meste fla nhos más fundu. Nton ami N ka ta droga. Nha vida pasadu pasou. Kela pasa. Pur isu ki N sta li ta traze mensajen. Dja bo obi dis di Graseti? Bis di Graseti N sa ta fala pa bu fidju ka pasa kel difikuldadis ki anos nu pasa. N ka sa ta ataka-u, N ka sa ataka ningen nau. So ki N sa ta fla ki nos na diaspora, nos é asasinu di nos fidju, di futuru di nos fidju. Purki stranjeru é ka Kabu Verdi. Na Kabu Verdi bu ka ten oportunidadi, ma li bu ten. Si bu ten prublema di álkuol ku droga, bu ten kau di rikuperason, bu ta bai di grasa. Li bu ta dadu tudu oportunidadi. Li ten tudu kondisons. Bu trabadja, bu ta sai di un kau di rikuperason, bu ta ba un kalker skola, bu bu ta ba un kalker skola, bu ta papia sobri bu spriensia, tudu profesor, alunu ta fika ta dimirau pamodi e ta odjau ben di kel mundu di disgrasia pa kel mundu dretu. Li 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 sabedu kuzê ki é un algen ku prubléma di álkuol i droga. Li sabedu kuzê ki é prubléma di un prostituta. Si un mininu é prostituta, é ba rikuperason, é dexa di ser prostituta, é ben studa, a el na kel skóla, óra ki ta papiadu prubléma sosial, é el ki ta faze palestra, é ka profesóra nau. Pa profesóra ta fika ta dimira-l, ta fla sin, Mo ki un prostituta, un minina di 18, 17 anu, ta bendeba se korpu, dja ben studa pa ser un adivogada, é un koza di otru mundu. E ta valorizadu. Ma na nos kriolu, si abo é un prostituta, bu ta móre prostituta. Si abo é un drogadu, bu ta móre drogadu. Si abo é un alkólatra, bu ta móre. Si bu kadia, bu sai di kadia, bu ta konsideradu komu un kriminozu. Ker dizer, menti di algen na Kabu Verdi, di un kriolu, é si ki ta pensa, un algen ka pode muda. Nau! Mudjer, bo ki tene bu maridu dentu di kaza ki sa ta bebe, ta toma moku, tra-l di kaza. Antis di tra-l di kaza, primeru uza tudu kes feramentas ki bu pode uza pa bu ajuda bu maridu. Si bu ka pode ajuda bu maridu, sinon el ta afeta-u bu fidju. Bu krê pa bu fidju ser gateru mo bu maridu ki ka sa ta da déntu di kaza? Fika ku bu maridu déntu di kaza. Na fin, nhos ta ben na razon ma dja sta tardi. Si bu tene maridu ki sa ta droga tanben, pamodi álku é droga, álku é droga, ma sa fla ta uza to, ta, maridu ki sa ta txera kokaína, maridu ki sa ta da pedra, maridu ki sa ta fai tudu kes kuza, é ka ómi pa sta djuntu ku bo. I tanbe si abo é un ómi ki ka ta bebe, ki bu mudjer sa ta txiga kaza moku, é kel mudjer é ka bon pa bo. Nhos ten ki xinta pa nhos rezolve kel prubléma la, pamodi sinon tudu prubléma ki ta entra na kaza, ta entra na mininu. I kes mininu, mininu ta ta adapta rápidu. Mini, ami, nha primeru moku ki N toma, N tinha kre 10 pa 12 anu. N, N fika kel na memória. Pamodi mi antis di N toma moku, N oia nha pai moku. N odja amigus moku, N oia tudu kes gentis grandi moku. Ami antis di N bebe, N sabe algen moku mo ki ta sta. N ten ki toma moku ku 12 anu, N toma uma moku ki N ka ta pode nen anda. Mi mininu, tudu algen ta ri ta tros. Gosi, kel kuza ben riflete-m na futuru. Mi gosi N ka ta bebe, N ka ta droga, N ka ta fuma, N ka ta paroda, N ka ta fai nada pamodi tudu kel koza ki N prende inda N sta na tenpu di N sta li ta papia ku nhos. Nhos kre pasa omesmu spriensia ku mi N pasa pa nhos ben rizolve prublema? Djentis, ka nhos pasa kel ki N pasa. Pamodi txeu ki sa pasa kel ki N pasa sta na simitéru ô na kadia ô na ospital ô na rua ta vive diskontroladu. Ami N ka ta dizeja pa ningen ka pasa kel spriensia ki ami N pasa. I u ki N sa fla, N ta agradese Deus, N ten dos fidju. Nha filha dja tirmina se universidadi, N ta spera ma el ta bai más lonji. E ka ta bibi, e ka ta droga. N ten nha fidju tanbe ki é un di kes maior alunu, e ka ta. Nton ami é abensuadu. Agora, kuzê ki N debe faze é transmiti, óras ki N ta xinta ku nha fidju na nha ladu, kómu ami N ser grandi bandidu, ami N ser, ami N ser disgrasiadu, ka? Ami é un ómi ki ami N bai pa tudu ladu. Óras ki N ta xinta ku nha fidju, N ta, N ten un vizon anplu. Anho, N sta, N ta papia ku nhos na live, ka? Nhos imajina mi ku nha fidju gomo ki nu ta sta ta papia, ki nível ki N ta leba-l? Ti ki el ta fla, Papá, N ten, N ten, I'm proud for you. Nha fidju ta fla assim, N ten orgulhu di bo, papá. Pamodi nu ta papia, nu ta papia temas interesantis. Por exemplo, temas di namoru. Ora ki N ta papia ku nha fidju, ki el fla assim, papá, N ka ten namoradu. N ta fla, kalma. Bu ka meste fadiga, bu ka nha fia bazofia, altu, nice, idukadu. Bu ka meste preokupa ku kela nau. Tudu ten se tenpu sertu. N ta ba Bíblia, N ta bai na Eklesiástico 3. N ta fala, oi li, tenpu di amar, tenpu di separar, tenpu di nascer, tenpu di morrer, tenpu di separar, tenpu di juntar, tenpu di felisidadi, tenpu di tristeza, tenpu di keli, tenpu di kel otu. Kel é bíbliku, Abraon. Bu ka meste fadiga nau. Gósi bu ténpu é kel ki bu sta na el li. Agora, óra ki txiga kel otu ténpu, bu ta ben txiga na mi, bu ten papia ku mi, ta fla-m, Papá, dja-u flaba mi. Kel-li ki é vizon di un pai. Ha? Pur isu ki N ta fla nhos, un pai gateru é ka ten futuru di da se fidju. Un pai ki ta txiga kaza moku é ka ten futuru di da se fidju. Un mai gatera é ka ten futuru di da se fidju. Un mai ki ta txiga kaza moku é ka ten futuru di da se fidju. Pamodi di kada vez ku ta entra moku é un mau izénplu ku sta leba pa dentu di kaza. É un koiza negativu. É un koiza negativu. Nhos sta ta obi? I un pai ki ta konta mintira, ta konta mintira, el sta ta leba un maldison pa dentu se kaza. Un mai ki ta konta mintira, el sta leba maldison pa dentu se kaza. É fidju ki ta ba resebe tudu kel inerjia la. Nhos sta ta ntende? N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Kada un di nhos konpartilha, purki bo ki sta li na diáspora, bu ka pode pensa ma bu sta na Kabu Verdi. Bu ka pode vive na mizéria mental moda bu sta na Kabu Verdi. Li bu ten tudu kondisons di muda bu vida. I bo ki é mudjer, kes abuzu ki bu ta sufreba na Kabu Verdi di omi, si, si na stranjeru bu sta resebe abuzu pamodi abo é besta. Bu sta ta obi, mudjer? Xa N torna ripiti mudjeris kel-li, pamodi mudjeris ta sufri txeu. Bo ki é mudjer, si bu sa ta resebe o mesmu abuzu ki omi ta fazeba bo na Kabu Verdi, o pior, abo é un besta, pamodi é un bu tene dentu di kaza ki ta munta besta. Pamodi li bu ten tudu oportunidadi di bu muda bu vida. Pamodi li bu ten organizason ki ta ba difendeu. Fo un omi intxau odju li, bu bai na kau di pulísia, ma kel óra kel ómi nen trabadju e ka ta bai. Pamodi na se trabadju própi é kapás di koredu kel, pamodi tudu é konektadu. Si mudjer sabe puder ki nhos tene na diáspora, ómi ta da medu. Ómi ta fika ta juelha nhos na txon. Nhos sabe kel-li? Ta juelha nhos na txon, ta poi juelhu, ta pidi nhos dizimóla. Pamodi dia ki bu maridu deu un bafatada ô pintxau un koiza, txoma pulísia ki fika un marka, bu manda un nota pa pa se ta ba nota pa se pa se trabadju tudu. Trabadju ta kondena un pai ki ta dadji na mudjer ki tene fidju na kaza. Nhos sa ta obi? Pamodi nos kriolu inda nu ka ivului. Nu kre sta so na festa. Só festa. Nos fidju ta ben da tanbe só na festa. Más nada. I dispôs é krimi, é txoru, é kadia, é violénsia duméstika, é un mata kel otu, é kel-la ki ta ben da. I bo bu ka pode pensa ma bu sta na Kabu Verdi, pamodi li ten lei. Li ten lei. Si bu sta fóra di lei, lei ta pô-u na lei. Na Kabu Verdi, un omi ta dadu na un mudjer, un omi, un algen ta robau, ta kadia, ta largadu. Kel otu dia, eu ta nkontra kel la na, na undi bu sta, é kapaz di torna robau. Li ka ta kontese kel-li. Si un algen roba-m nha óklu, ki leba-l pulísia, ki pulísia diskubri na undi ki el panha nha óklu, el ten ki da-m nha óklu. El ten ki da-m, el ten ki ba tribunal pa el xinta peranti juís pa el ba faze, pa el paga pa kuzê ki el faze. Na Kabu Verdi algen ta robau inda kabu ta nkontra kel ma bazofu ku bo na rua inda si bu bai nel el ta ratxau no bidi ladron ta ratxau no bidi ta pou nau ten ma puder di ki pulisia konta mas bo nton li na stranjeru bu ten bu direitu ka bu dexa ningen pou pa baxu prinsipalmenti algen atrazadu pamodi merkanu ka ta pou pa baxu pamodi merkanu sabe ki se faze un kuza si un branku fla e bo pretu keli kela keli kela kel ora dja mi kre nta ganha dinheru kel ora e tilivizon e jornal e tudu kuza na Kabu Verdi mudjer ten txadu odju no inda ta abri pe pa omi kes gosta di di disgrasa e pur isu ki nsa fla nhos algen sa vive na stranjeru ma se minti sta na Kabu Verdi. Pamodi li, si un ómi da-u un soku, el ka ta da ningen soku más. Má nhos ki sta ta skonde kel disgrasia la, pamodi nhos ta pensa nhos sta na Kabu Verdi. Pur isu ki imigranti é asasinu di futuru di ses fidju. Pur isu ki imigranti é asasinu di própi Kabu Verdi. Pamodi óra ku ten fidju ki sa ta para kadia, ki sta na bandidéza na stranjeru, é Kabu Verdi ki es sa ta aprizenta, nha jenti. Es sa ta riprizenta Kabu Verdi. Pamodi tudu algen ta fla, es é kabuverdianu, es é insivilizadu, es é, es é asasinu, es é drogadu, es é trafikanti. Tudu nos, sima kes dos jóven ki mata ses dos namorada ka mata kabésa, tudu nos nu foi kondenadu pa no, ka, ka, ka ta fladu xinês, ka ta fladu otu rasa, é kabuverdianu, kabuverdianu. Abo dja txeu mudjer ô txeu ómi stranjeru dja ten medu ranja ku kabuverdianu. Pamodi nu tene mau nomi óras ki nu ta faze mau aktu na diáspora. Anos é trabadjador, má kabésa di nos é ka mutu bon. Nton é pur isu ki nu prisiza di uza integra na sosiedadi na diáspora. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Kada un di nhos konpartilha es vídiu li, purki valor di kel vídiu li é ta salva vida i família. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.